Member listing amaga chani Rom Leiba Humanitarian Service Oiriba Diamond Donors ki Mapok Numit Thouram Pangthokhre. Pangthokiba Thouram aduga mari ledena Diamond TV Wahong Radio ki Managing Director James Hagruzam na haikibada. Diamond Donor asi Diamond TV Wahong Radio yengbiba tabiba sing kharanat. Thagi senkai oina lupa chama khaina duna semba group ni. Kanagumba member amana accident or chronic disease natroga laikhidrabasu. Mateng pangbagi chatnabi leizai amadi leivaki nuaitaba thodok wathok kaya lakpada mateng pangba lorina channel asigi pungningi warolda awa ana paudambada donor teamna inquiry tawruka tengbangba kaya tawba group amani haukiba irang asida leikidaba sokpadagi laingba ngamdaba kaya tengbangduna lakli irang sina sokalaba relief camp awana kaya da mateng pangduna lakli donor team asi nomagi suba nomba thabak tawba tawdaba hallaman ima event HHL mapang naha kaya punna yaba group amani amadi wakalon manaba kaya gi adumag tengbang makhatana adumag chathaki gani haiki Diamond Donors ki Mapok Numit Jun gi tang kun mari se khona hudok se kiba numini hariba asina ngasi aikoi gi Mapok Numit laksaba sigi pangthok chaba adugumba chamlaba thorom amani aduga member listing amok chani ga yankairomna hariba sida saru gari aikoi thagi loba chama sama khak thangjara ka anda hariba group asina aikoi mateng pangjarakpani aduga madu khakta natana koi tongan ba leibak ki obi issue singda hauriba lan asida so khoina tongan du mateng pangduna lagli relief camp da laikhidraba singda landa nongoi maro lokthopang do so open jarokpa tongan ba kya da mateng pangduna aikoi ga chatmina ba maitei noksa aduga tei leiriba team sing Diamond Donors yaudra Diamond koi gi family da leibiba member kya ga akoi ngasi phawba puksen chawba kya ga lang hari basina akoi gi masa gi karigumba leikidaba member aduga akoi gi ana yarokma tamjo onsalaga mateng pangna ba yaba adugumba team amani makhatana Diamond Donors na aduma lebak sigi thodo wathok kya da mateng pangkigani awana kya da sumateng leptana pangkigani haibo wafam saijare poroma pukhurum jare